Делера салам-маршалла хуьлда шуна, бусалба вежарий, йижарий. Сан дехар дара шуьга хӀара цомгуш кӀантана лечени мега гӀо дар. Иштта 13 шо дора цомгуш лелош волу. Шен да дуьнен тӀе ваьллачарна 11 шо кхаччалц кхузахь операцеш йина кхунна. 13 операци йина цунах 11 шарахь. Иштта коьртана лаьтташ иза аппарат ю кхунна. ХӀинца кхидӀа хӀума доцуш когаш хьойзан бу цуьнан. Ши ког букъа хьойзан бу, цхьанна горга тӀехула тӀейолуш. Цо ийзуш долу пхенаш, кхуьуш долу дегӀой, корта лаза буьйхуш, оцу коьртаца бала бу кхуьнга чӀогӀа. Иштта могуш воцуш хилар совнах, сатугӀа а ца луш, гӀо хьал ду кхуьнгахь. Иштта гӀо хьал долуш вора кӀант. Иштта Чехи лечение, цигахь тӀаьххьара шанс ю аьлла, дӀавахар ву. Оцу ийзуш долу царна хьойзан со сецча долу дегӀан букъан позвоночник царна гӀоли йийр ю шаьш аьлла. Чехехь и тӀелаьцнера кӀант. Цига вига иштта йоккха сумма выставить йинера тхуна. И тхан аьтто бац, 13 шарахь лазархо лелош ду тхо. Через день, месяц, шо, два раза операцеш еш лелийна кӀант. Иштта нелегально дехьа Германи вигана. Цигахь операци яйтина, и коьртана кхидӀа хӀума доцуш, хала и коьртана метта валийнера, хӀинца оцу дегӀо массо а хӀумано ийзуш лаш, корта лаза буьйхуш, постоянно корта лаш, хьаьттуш, постоянно гӀо хьал долуш вора. Сан дехар дара шуьга, аса цхьа жима гӀо дича хӀара кӀантана, гӀо вара кхара.